Үтеге болын эфирге сақа сирей информационный бери студияға Эдуард Рудых. Андай дуга бир суккастута бир тынча 900-ке коронавирусынан сутуллары билетенер. Россиялық доктор бочотта сынеланға барауса астыра туылуы 5 сылынына сударсынная суық пенсияларын ылықтырын сөп. Дойду конституция тұрулары тыны келлеріге 900 керенге тегейді. Совет атын государственный орган там тұтылы басу, көмел, онна бейт ойты бұтын өрдік деректеғ, онын боларды қысын мадалақ. Дұруве қарыстаулы бүтін дойду тағы национальный бірек, сақабыт сергер олыққа қайдақ кейлерейм. Андай дуга бир суккага бир тынча 900-ке коронавирусынан ан бастан сутуллар. Кинелертен тынчагы сүйе Кытайга бар. Дурубе Карыстаулын андай дутага терлететен чакчетнан ыры өрө туругуттанылы 91 тынча кее сыстыганна жаңы каптады. Кытай атаганан элбак кее Согуру Кореяга, Иранга, Италияга, Ыраханнык себиргектенде оттон Кытайга 3 тынча кее суурма сууланна атын сиздерге 116-16 кее тыына быынна. Дойду барбытылство это медицинское терели материалы онна оборудованина Россияттан тағарары быстақ кемге бопто. Тустау хурағы министердер кабинеттерін сайтыгар таадылар. Бұл спиэкка медицинская маска, бахилы, бәчәкі, халат, респиратор, ачыкы комбинезон, онна химическая джейттен көмескүр көстюм, ону тағана нарас фильтрда маскалар, вируғы онна микробы өлері сорық әмтом кеддилі. Коронавирусынан өлжебіт омы гражданнары Россия тас өттігір ұтарылықтыра. Бұт онан дойды премьер-министрі Михаил Мишустин Москва болбыт суал мүнне қайтын әдді. Бүкіндергі Россия сергер отығар вирус кейретін онына тарған үтін сәретер национальный торумға илей баттанны. Итенне коронавирусы орды құтталла қырылар іспектерге келеддилер. Дойды сөпті ақ әменен томынан қачылдан тұрар. Кебей улуын сангар бөлігіттен чугас, бірғылығы шақталар оннулары бұрулу сытырын тұстақ өлігіттер белейті көтділер. Серінің ағы қағыны тыңчы 909 ағысыллаққа саппыттары олғынан баран 70 жыл аң бастан бағар белейтен міте. Олын 2 тыңчы сылтын мәлжек әтейлер бұрулу сытар сіздері қатыла бұрулу ғанан әргіпіттер онна сәретер белейлері тұрбыттар. Бәғаға ғытылығы чинчи түмігінен сорақ сірінен қаруылы бұд, қая бар бұд сірінен пар тақсы сытар, онан манан мұғыр бұд бұро сытатуын ұяр, от мас күр бұд қаппыд. Бұлғаннаны экология министерсі өте кетір. Россиялық доктор бочотта сынеланға бара састыра туылу 5 сыл иніне судар сынная суық пенсияны ұлықтырын сөп. Жақталларға тұстақ сумы 5-5 тәріттен әр жоң 6 оннырыттан берілдегі. Сокон барылын ғоздыма мұнығар 2 сағыға ұлынылыр. Дүкіменгі айларынан ұғық қоту сирологы доктору ұчуталлар бір астыр әлбек олақ елер судар сынная суық пенсияны еті бол жоқтын өссі әрді ұлықтырын сөп. Өскөтін сокон бігергеннегіне пенсия барықта жон олықтыру тұп суыға ден федеральный парламент берседетілі Вячеслав Володин. Әбінеттеқі сударсының соқ пенсия пуында тұғар мұнылғыт сумма сөтші әлбәу соқ болығана барытын бидді ұлық көсіп. Президент Владимир Путин көгіләнінен дойды конституцияты ұлары тұйыны келдеріге робоша бөлік тәрілілен кербет әтейлері жүлілер нардыр тұста қабиелері көндірілері ғоздума депутаттыры бастықа ағығы көрбіттірі оны тағынан Джон Сәрге әпшесіміне сортотығар кең ұрыты барар. Бүтін Россията қоластағын болуға Сейхли Екатерина Мосова кәпсейін. Икіс нөмірдегі сколаға Иван Иванович историяны ұғыер. Дойды тұллар тұтақ документын саңардығам, онын оғаймаққа анаммыт әбейлері сәрге әбет. Төрі түйе сәрге бірінелек болу чорбатуллара ордық керексебілдек дейір. Патриотизм тұғынығы тектәк біттен, қорсын бұғылары, бігі қайдақта еқпәкке қолауыр болар құрдық көрсектәк бітті. Оға ететін өттігер, әмегі сударсы болған туыр оқпыт кенелер. Интеллектуальный, духовный, физический сайт дилергадемар. Дойду президенте Владимир Путин этику тоған конституцияны уларытыға 900 керіне әбей көнерю кейбдем. Сороға социальный өбілі үләхет көміскеллях болуытын мәктелілер. Көрюіне ұтыма тыл итәғал жекерген туғынан сұрыллы бұд. Дойду институтула бәғар күйре жоғын солталақ өріттерден бейдестері. Реформа бұғытынан саңа государственный советтен бар болықта. Ол совет атын государственный орган тым тұтылуға соғы көңіл, онына бейді өйті бұтын ұрдық деректі оның болар бір сынадылақ.
төрүт сакон улариера норуот санатын кытта быстыспат бир байлах болуаган. Иннегенан ханныкта быбар референдум дебекке мусустар сүйдбе 2 күнүгер бүтүн коластагын ытылдыган. Дойду төрүт сакуонун хоконугар эбилери, эбилери, көндерилери келдерер тын бапурос боларына севастен норуот бейте быхар яқтақтен. Олихим бу бүтін Россиядағы коластағын үйділдіға. Коластағын жәнке ұрас болудын сақасырегер 5 тұғынша апшелественной кетен көрәтші қарағындалығыр тұтуығам. Джон Серге санатын бұйбар участықтарығыр келен білдерияғам. Әлбәға ола құйыларға, онына көмат арыңаға, Конституцияның көмістелі болу ден бұл, дойды президенті Владимир Владимирович Путин. Хамна салын кемейнен пособиян анарыгар улары тегелдер биттер. Оны мен бәем тус ханаан боллағына хөп тихандыймын. Тоға деттерген билинге ананан тұрап пособиялары мен ханавар крадибин. Төйеда мусустар сүйтбе 2 күне неделе ортатугар сөп түвестер төлөбірдеғ өрөбіл күнінен болуаған. Онтын конституцияға әбейлері, көнерулері Госдумаға кулын тұтар 10 күнігер 2 ағыға жүлі яқтырым. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Роман Савинов, Нюрба Чакускай. Қас неделе ақсын дойдугулелер национальный бірректор Саха Сергер қайды қолуқа кирелдерін кепсейбет. Санаттақы республике бұл национальный бірректорға ОПСЕ 12-тігер күттір. Бұл сырыға дұрубе қарысты болын туынан Павел Никифоров кепсеге. Павел Дұрубе. Эдуард Дұрубе. Дұрубе қарысты боладен национальный бірект сүрде құлақан тұтуттын сағалан специалистер тағымларын үрдетегі тие әгелгел баққайынсқанын өлер. Онтон мен сұрғанары кәпсибін бұрайығы енен 2019 сылғы сақасыргар 1 миллиард 500 миллионтан тақсы суымы үбілемеді. Онтон қолыбырдан көрдіққа аммаға, білуге, ленскеге алданға, ұс алданға 5 фаф фельдшерскай, акушерскай пун ден тұтылы бұта. Онкология ол әбетер ескен үрітін ұтары ұтылар үленен аны жоққұскайға алданға, мән қаңаласқа, нерунгерейге, мирінеге, онына нюрбалуыстарын кейін балығаларын ихінен амбулаторны көмін орыр 9 кейін арылы бұта. Оны тәңінен жоққұскайға онкология балығатын 2 суачаратын тұтуыта сағалан бұта. Бұ әбейек 2 түгінші сүйірбе 4 сылға олуқы кейдіғіне 100 ағуған кейсатар радиологическі отделение лақ. 210 кейі көрдірінер поликлиника лақ улахан балыға жанды еға. Мантағына национальны бірек етінен полярная авиалиниява компания ғырғақтарғы ден тұспа санитарнай авиарейстері оңырыр. Ол сүнінен аспыт сылғы 690 кейі эвакуацияланмы дебет. Барыта 390 көті бол бұд. Сақа сірен үрдінен аны Джон Балыйға көрдіңіздің әмтенінің ақсаны 590 сәтті түгінші кейіға тәңнес бұд. Етеуләні тағынан еді тағымын үрдеті сифровы системаға кейірі оғы дұрубетін қарыстағының сайынлары сүрі оны тұмыр үрдің әмтеген оның тандатын қайынсқа националы бірі кетінен сүрді әғалбәк. Онтың бұйылғы бұланылыға ағыз миллиардын тақсы өптірілін тұрыр. Оны ұлыстарынан, қораттарынан, оны ағыз фап, фельдшер, акушер пуына саңғырдылыға, топсарылыға. Балығалар істерінен ескін үрдің әмтер 4 кейін, Гүлюге, Ленскеге, Покровскеге оны өліуқымеға арылыға. Сүрек тұмыр үрдің орырға ден нерінгіретағы кейін балыға саңа оборудованияның оны әмірті ангиограф құрдық аппараттарының қатшылдығы. Оғы дұрубетінің қарыстағынынан оны ағыз балыға өме оборудованияның малының қатшылдығы. Оғынан 316 кейі перинатология, неонатология оны педиатрия идетін үйдетлерге өрехтерін үрдетін ектері. Онтон тұстақ қадырынан медицина тәрілтелерін қатшығы қайынсқатынан государственной онна муниципальны балығаларға бұрастырақ саныра 5 түгінші 201 кейінен әбілдіға. Етені медицина орты өліхеттері 11 түгінші 361-нен ұлатыға. Онтон датын үлі националы бұрайы кейтінен бұйыл әгәбге әлбәқ барар. Эдуард. Павел Хетнерінің мақтанауын. Семен Даниловадының сүйгер Бәрдігесті ғұрты сқолытың үйрені әтшілер ақсыз төгілің ұтылы өте республикеттегі роботы техника фестивалігер 34 медәл қағайттырынан болдылар. Санатыр бұлыққа бұл фестивалігі республика бары мұнны ғыттан төсі сүйлбоға қытты бұты. Гордың ұғын атын бұл фестивалігі сүйлбек көғыс етейлі ақты көмішке 14 көміш медәл қағайттырынан болдылар. Олар істерге бастықаларын қыттар Айсен Лукин, оны Артемий Дискурский.
Волотта түргенні қомыйден. Робототехника бір көрінгер. Отыр командаттан солдақтарын ордукты қоңырын. Төріппіттерін да, салайшыларын да өттілер. Белем инструкциялағы заданияны бербеттер. Заданиятын онына жекен беттен арияннар әтелілер. Оны бұғырыға дрелден келбіте. Ол дрел бол датчик көмөтінен үлелекте. Онтан ол датчикын тарайдақына дрел біттанғынар әрге яқтайықты. Менің ғырақы, бұл күріғы оқылыр ғырақан программа әте. Хамай отыл программатыға ғырақы тәқтір әден бәмді ол күйін бұтын. Оны қатты ұнтықтарын чөбе атақты бұлларын өп көт ұғаннылар. Ол датчиктара программалары бар төп көлелен. Бастан дрелі құмай бұпыт, онтан программатын көміпіт, оны проверкала ұпыт. Ата біле тоқтарға судьяларға тәбіт оғырды бұттен. Фестиваль бір күрәне құлықты хейті. Сақылы түріп спорт, көрінменін қатылдығыр, роботтар көн көрсізілері болды. Қалбас қарата, кетақтан тардығы, суылыма, онны құмыр сума, олыс қатығылақтық астылар. Бұл программаларға сәмен дайылап, атынан бірдігісті ағыртос қолатын. Өрін әтшілері олыс табылылан, көй өрігін білділер. Долғы бүді мағай ата түгі әнедер дейін қая қайыр. Ортады өр дейіқті, дос көртуді. Отчығына көйер шанса әлбір. Оның тактикандан тұттамыд ортады өр дейі алып. Аты туғары іспер барды, әріл. Хембер туғары местағат Фестиваль түмігінен бірдігістаяға робототехниға сқолатын. Өрінәтшілері Москва қоратыға рытылдықтақ. Бүтін Россия фестивалігар қыттар бұра болан. Қолын тұтар уақытта күнігер көті уақытақтар. Мұхимын тұқа Михута бірдігістақ ғорнай. Салғы реклама ол кәніттен маңық сонуыны кепсек бет. Педагогтарға көрілдер социалын әмектелін үйеріқтерілтелерін салаятшыларығар әме көрілдіғі. Емельян Ярославская атынан республикатағы түмел турар сирі сеңінен өремен үлеті ерденер. Кәші бігігі музей біт өлектәқтен, оның құдығы реконструкция бітін бігігі бұладың бағаған алақ біт. Қаллан сылыен чәбдік салғыңа қайырды сақты тақсар жону күтті беге корреспондент мұт көрісті. Қайдар оның жәбе іскемаламын жарықтан ауын. Күнденер күндерді әқпін Мені қалы сұлығын матта агроэкологическі ортос құлатығар сасқы бірағаннегі көрсе түлпан себекке 5 көрін әтілінна. Ақсынды ұй ұттықтан қағылан үйнетпет, көрден ағыз қоныңынан өзе бұтуындарын берелдер әбіт, өмірттан өкше құмаққа үйнер әбіт. Әйгі сұнуыны көрі өт. Түй сергер қора типті әбөліктерге педагогтарға көрілдер социалын мектейлігін ұскола директордарғар сұлбайатшыларғар етені үйеріқтерілтелерін салайатшыларғар әме көрілдіғі. Туста федералын соқуын бейін бейіріс, бейін екі статияларғар олардығы президент Владимир Путин үлі баттаты. Ол бұытына коммуналы өңгейін төлібірге директорға онына үйеріқ ети чағығар кені сұлбайатшыларғар компенсация ананыға, опысқаларын қонуға ұчуталларға құрдық ағылығы онына төлінуға. Оны тәңа састырынан страховой пенсияға бол жоғын еніне тақсықтыры. Емельян Ярославская атынан республикада қырай үйретір музей жетін сүйіс алтын мүліңе үрімен үйрі бұланылыр. Жиянығыр сир ирен жиакылаты онына әркеннер алжаналылыр. Сылғай кеті музей анынағы сир қамсыра, анығыр сир қамсыра білетінер. Регионалын солтылақ архитектура памятнігін қарыстыр бапуростыры бүгін үл түмен ғырыттылыр. Музей директоры етінер бітінен ақылаты онына жені бөғір көтерілі жетін қарбақ тұрқтағынан білімметтері. Мұнеқы музейі үрімен үрге біректтір дүкімені ұңыруыны экспозициялары қанына қарайыры жүлестілер. Бүгінгі күн тұрғынан қырай үреттер музей жетін үрімен үрге 6 миллион сол көбайы көрір бұланылыр. Бұланылыр бұл бұл проектің сметіне документация бұтын бігергетерлері болыр дейін. Онына келін бұл республика сүйсағын Кәші бігігі музей біт үлелектәқтен, оның құдығы реконструкция бітін бітірілбіп бұладың бағаған алақ біт. Үйе білі ұлығығар сол соғытық білген тыңнақ оны үлелі сұджар ССРС Нұротуны чүтала Петр Петрович Головин Ульяновскі қораттан келен ғылдеттаты. Бұ оны да атын сонуынлары бігі ұстар білік біт сұддаты.
Дорабаларын бейгі ұлысқа бұне дейлі әлбәқ бәле түгенлерді ақ болла. Ол күрдігі ұлыс кенігер республика тағымнақ үйері қайгетін үләеттерін түмер форма бола тұрар. Манна дойдутнен соғытоқ тыыннақ үлелі сылджар ұсысырыс нұротуын чутала. Ульяновскай корат импульс ученицескай фирмы директоры Петр Петрович Головин келен учуталары үйренетчілері улус олақтоқтарын кытта көрісті. Кені бір дәліға ұсысырыс нұротуын чутала Михаил Андреевич Алексеевы кытта бірге алтыған аспыткенлерін ақтан санаан аста. Мы с ним, как два народных учителя, не только, в общем, все народные учителя после всесоюзного съезда 1888 В 1988 году были составляли Всесоюзный совет по образованию. У нас был мандат от Кремля. Манисерке физика, математика, онан учатылын чуталларгар ағас конкурстар ытылынылар. Манна дойду бастың чуталларын мастер-класстара, ағас уроктара, төгірі гостоллара болулар. Эдер учуталларга сүрдәқ тухалақ, онна беге үлебетегер бай опыттақ учуталлар, Келеннер, онна маннағы ме ұшталлар көмі оңыраллар. Әме бүкіннерге үз күн ұстата минидем айтты еден, бәхіс республиканскай конкурс ұлыстағы сүймердер түхімеға ғытылынна. Манны ұлыс бар сколалардан үстүй кейлеақ 14 хаманды келен бәйс атабылын тұргудан көрділер. Манны бұла бейс алпын тұрарабыттен түхінші оғыны бұ конкурсы күттіктан ұлалары ден. Ол ұнны бұланы 1-6 орионырға бұланы борышынет аптыра қақтыра. Оны 6-та дұстыпыны бұланы орионырға Спорт сонынғар кейді қасар сыңғаттан боксаға спорт мастарасы қа республикатының төлі ақ тренері Александр Петров 6-10 сағын көрсі. Олаттарға республика тағымнақ боксаға көріқті хи сағаланыға. Ол күрдіктер әйіне мастар қылағының онына кенеге сүріқті нетін ары яқтыра, онтан көріқті хи түгендерін кәлір бері бітігер сұрдаты ұқпыт. Көрсі қадері. Сасқылы сылас күнінен сатыланынар Джон Сергей Чепдик салғынға қайырды қанқылы тақсары үксеті. Джокускайға қайырдыған бағалақтар сүрінен күйек қонуға сынялан паркатығыр онына сайсары көлге тақсалылар. Беге корреспондент Иван Яковлев бұл спорт көріңінен сөбілен жарықтыны Джону күтті көрісті. Сахабыт сіргер сандал сас салалан келен Джон Сергей бейділен қайырға тұранырыр. Манықа Джокускайға Сайсары көлігер қора сыңалан паркатығыр онына көк қонуға қайырды қасып. Жүрепчі қаяқсытын олықтауғар Кадий Дарафиев әдер әрдіғаттан қайырдыр. Дүхеді жүкізкеге күсті келдер кені сөбілер жарғын бірақ пат. Сайсары әбен әргер күннеті қайырдыр, дұру бетін бөғір көтір. Меға әтімін көнкөвая дұруын Хин түйеттенгін таққар бұхыла, оны әді қайдары оның жебе іскеймаламын жарықтан ауын. Хыннанар күндерді ақпын, түйеттенгін қайхадырым болу. Группа, аранейс! Мирна! Бірділен жөні тенге бүгінгіттен университет ұсту жонлара қайхарға тұрдылар. Олар істелігер Аян Месников бар. Кінес бордынан оғар дағыттан жарықтанар болан қолқұту қайхардыр, қанқынан қатыскалық керейте сүйребін денетер. Ратты спортивный ориентированный жақтына жүрдім. Оны сайын сүйребіт, күгін қанығандыбыт. Оны пропорционный местности. Оны жақтыным мен барыбыт, олен мен хочасы ұрықпадым қанығары. Сайсары көлге Сасақсын Солу физкультураны спорт институтын үләйттері тәләлілер. Бұйыл күгін сылас оның ұсты жонлар Ақсыннюға-Тоқсыннюға күтары әртшілі біттер. Асыр Дағыстан әбек күрлі. Төрдіс парарлы, тоқталу қоқманына қанияджет болыны бұлы, әлбәқ бұлы. Атақы мен жарықтыр оғылырым, бұйыл қалан қалас болан пашты күгіні бұға қанияждаты бұдя қайып. Қайығар спорды сақабыт сілгер мұңғытан 6-10 сәтті-10 сылардан сайды бұтам. Ол кемтеніла сақа жына күгіні спорт көріңір ұлларан сасақсын әлбәқ күрақ тәйілерге қотал халлар. Бұйыл да үйес салғаны. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саға телевидениеті, Джокускай. Құрға.
Хотугусулус телерадио академия китинче бессылақы сағалабы. Сарданалақ сырды кейінден бірегінің күйесеттің бессылын көрсі бір үйеттің ордық састақ. Джокускайдағы тұқа айсытын техникумын ұстудионнары. Өленетағы доғырдығы музей-заповедник бұстап қылыр салығар. Сергей Васильев Баругонской музейгар сырыттылар. Усалдан соттун элеген кылкы кырдалыктан агадойду улуу селитигер илинеңер орионнарыттан ядойдуну көмүскеччилер өлөнү үрүхүнөн аянабыт историяларын билистилер коногор оскулата байеннай пун булан манна балтара тынча кереңе кии коно ноктоктон иесири көмүскүр фронга барбыта. Мені қалыс ұлығын Егор Кычкин атынан Матторто Сколата экологическая қайсқыны тұтуан өлелевіте сүйлбе бес сылай кетінші оңағы сылтанылы агроуын экологическая қайсқыны жүйрелен осколаны сайынныры программатығыр олығыран бес үйрақы лабораториялақ сетейлеқті күнна айымнелақты күледе олырыр. Матта ортоскулатын өренәтшілергер тұхайылығыт 5 лаборатория өрек қатыстыватын үрдетеге өрек системетін барытын сетімдер. Оскола 2 сылын Қотуғылу Өлінге Федеральный университет, естественной науқаларын институтын научны өліхеттерін қытары үксөлі өліхер. Оскола 2 тұхыншы онағы сыллаққа республикатағы инновационный бұлағақа кандидаттарынан бол бұттар. Сата бұл лаборатория үйінен биотехнология, агроинженериден проектор, агротехнология, он экология, кайсықтан бардын келлерін. Осколаға биология, химия, география, оннатыл предметтерін чуталлары бир сүбенен қас бидді үйренәтшіге үйретер чинчер үлелері, докладтары, проекттары сұрыттаран, оғылор бұқайысқаларға әлбәқ научной практической конференцияларға, ағыларға сетейлақты кытталлар. Икки сылын оскола гидропонный системен үлелетен күйі хүйнәйі арас көріңін қото үйнерер. Системе сүрін ұратытынан үйнәйі бора суық минеральный батыға үйнере болар. Мастығынан қыратық үйнен дейірі бейі борғы үйнере бет. Антын үстөт сибердіқтынаны бейдері сифму система көрі бет. Манық система үшігей еден борын адаты соқ, әлбәқ месте ұлбат. Манесерге учуталлар тыгасирин осколатыгар арас декоративный үйнәйлери үйнерен боробалан көрөлдөр. Колубур быйылгы сылга газону үйнерен сагалабыттар. Оттон осколахин арас керес бекелеринен кергетер сибекки үйнерәтчи Мария Замятина быкыгын аксыннейтан тюльпан сибеккини үйнерен боробалырга санаммыт. Тымны тыйыс дойдула аксака сергер тюльпан сибекки үйнере биттен түмүккө келбит. Жерден ағыз қоныңынан өзе бұтондарын берелдері бет. Ардық чер бетон ұрбұт бұры, ие бұр, оны основным өксе құмаққа үйнере бет. Тюльпан дейіз көріңін олырды бұттары барда келеті тақсы бұттар. Сібеккелер ұлықты оқтыр ұнаттын ағыны хелек жону зергете сон ұрғатан, сасқы маңынагі брахиниктар баттаға қото атылыс бұттар. Бұ күрдік Матта ортосколата агроэкологическая хайысқаны тұтуған үйерегі онына үләні бірге жөрелен, сөпті өқтік жағанан үләлі қамны олырыр. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, Мәңқаңылыс. Салғы беге ханал бұтығар сәмсетіл береге Айтал Яковлев, бұлары тұрар аңдойду жақталарын күнін историятын анарыр. Әтәңге болын көрсе қадерім. Дұра боларым, эфирге сәмсетіл бері. Қолын тұтар ақсыз күні. Сас кәлбедің бейлетер бастықы бұраға негенен болар. Билигин саха сирин эрджона күндүк эргеттерин, кыыс оголорун, ийелерин, эбээлерин, эжиддерин, балыстарын, үтүү беле хоңорон үердээри сүйрө көтө сылжылдыр. Кулун тутар аксыз күнө жохон суолталаах дириң историялаах бырахынник. Күн бүгүнге дылы суолтадын сүзербет ис кохоно. Жактар кихи бырабын общество, государство уонна кас бидди кихи өйөхтээх дин болор. Андойдуну ылан көрдөккө жактар бырабын тухугар оксуу унтоксуз үйө битехегер сагланыр. Холобур Новой Зеландияға 1913 жылдағы, Австралияға 1902 жылдағы, онын ол сағана Российский империя составыгер кирер, Финляндияға 1906 жылдағы жақтарлар бары қоғыласты бұраптарын ұлалылар. Бұ аспыт үйлерге жақтар қамнаға әркейттен қазы түгіл көрата хағымай тұйын боп бұрыс болар еті. Холобур Жокускай көрата ұлан көрдіққына 1906 жылдағы қара үлігет бір күннен қамнаға бір холковайтан 2 холковайға тиер болағына жақтар аймақ мұғытан бұған қапы күні ақсыра. Мандық болығыңа Октябрьская революция кәніне бидер әзіқта бұты. Сөз ұлын рәт түгір, 1917 жылдағы Россия үрдінен бұл бұт Октябрьская революция түмігінен жақтар оны әркейі бір бұраптан мұттыры. Кене ханатын ағасты кәтер қоластыр бұл бұты. Иккейінен тоқ бар апшесіні өліға күттіғар, илер, ағалыр, олығы жағы жайысар ақықтан мұттыры. Хүрбехіз 30 жылдарға жону ити, үйрети, сырдаты жас ағаланыр.
Холобур Исидор Барахап, Саха АССР Совнаркомын председателінен Юлилий Салджан банны кетен турар. Учесть ту робость, которая привита женщинам вековым бесправным их положением, просил проявить особую осторожность и гибкость в своих методах и подходах к женщинам. Олата, жақтар кеге кемнағарды бастыгыннан болғамты ұрулуқтақ ден болар. Манна дағатан әттаққа Исидор Барахап көгілен Саха Сергер жақтарлар бастыгы общественный терілтелері Горжен Советтен олықтамуды. Бұқыл бұқық терілдебет маңнайғы сылларығар Дора Жиркова, Марфа Потапова, София Сидорова, Александра Черепанова, Барахова үлілебеттірі. Кенлер Илен Сағалан, Мәлджі Олық күлігер онына қарабатталға сылжыбыт жақтарлар өреғын өреғы бағылығырға күннәғі олықтыра түбіктері чептерігер сол арылды бұты. Білінгі тұрғынан Российская Федерацияға Саха Сергер Әлбәқ федеральный республиканская тағымнақ социальный программалар үлілей тұралылар. Государсаттан улахан өйбіл көрілдір. Е капитала 2 бірігіннақ ипотека берілдер, социальный пособиялар түлінілдір, арас қабаннақ чепсізілдер балылар. Манан беге бері үлбітер, көрсек қадері.